Dígame. Buenos días, soy el propietario del camping. Sí, dígame. Buenos días. Buenos A ver, días. mire usted, yo es que estoy aquí en el despacho y estoy viendo las reservas. Usted ha reservado para la primera quincena de agosto, ¿verdad? Una semana. Vale, ¿y cuándo llegarían ustedes? Creo que era del 31 de julio Sí. a el 6 de agosto. Vale. ¿Puede ser? Perfecto. ¿Lo tiene usted escrito así? Sí, es que estoy ahora, viene mi secretaria ahora y a ver si me enseña la reserva. Vamos, yo le cuento lo que pasa. Este año estamos desbordados, ¿eh? Sí. Y nos vemos obligados a que cuando está tan desbordado el camping, los precios, por supuesto, que ustedes han negociado, digamos, que han visto que teníamos, tenemos que meterle un aumento. Vale, a ver, dígame. Pues esto se va a subir bastante, ¿eh? Pero como bastante, ¿a cuánto se refiere? Pues le digo, pues por lo menos va a superar los 100 y pico euros, ¿eh? A ver, entonces nosotros hemos contratado, por ejemplo, toda la semana, me parece que eran, ¿cuánto? No recuerdo exactamente. Es que no está mi secretaria porque ha ido al servicio, que tenía diarrea, pero el problema está en que nosotros en estas fechas lo que hacemos es que viene mucho extranjero. ¿Me explico? Bueno, ¿y eso qué tiene que ver con mi reserva? Yo hice la reserva. Sí, todo es legal, ¿eh? Yo todo lo que le estoy diciendo es legal, porque nosotros nos reservamos al derecho de admisión. Porque, ¿usted qué me propone? ¿Que yo pague 100 y pico euros más? Correcto, sí, yo lo que le propongo es que en total, para no tener ningún tipo de disgusto, y es lo que le iba a cobrar a unos alemanes que vienen todos los años, que me han rogado, por favor, Ay. ¿le hace gracia? No, bueno, sí, un poco sí, la verdad. Si yo le entiendo a usted perfectamente, que usted se piensa a lo mejor que dice, bueno, este señor está como haciéndose el cachondeo de... No hago cachondeo, simplemente que usted tiene que comprender que son fechas que para nosotros son muy importantes, digamos, de una manera o de otra, de intentar sacar el mayor provecho al camping. Como no vamos a llegar a un acuerdo, Sí. pues le hace el abono de la reserva y ya está. Vale, pues yo hablaré con mi secretaria, le diré que el abono de todas maneras no se hace ahora inmediatamente, se hace, digamos, después de un tiempo. ¿Un tiempo como cuánto? Pues tiene que pasar un proceso hasta que se lo devolvamos. Entonces usted me dice que yo no voy a poder coger ese dinero de la reserva para poder ir a otro sitio con ese dinero. Yo no le estoy diciendo eso. Yo lo que estoy diciendo, mire usted, le estoy diciendo claramente que es lo siguiente. Llega el verano, estamos todos como locos por disfrutar, me parece perfecto, pero es el momento de que yo pueda meter sartenazos. No, sí, ya ve usted que no estoy cogiendo el disgusto ninguno. Por eso le digo, usted lo que tiene que hacer es lo siguiente, este año usted, que la estoy haciendo un favor. Ustedes se quedan... Ustedes se quedan en casa tranquilitos, sin aire acondicionado y sin nada, pasando calamidades, porque todo eso se justifica luego muy bien en septiembre, octubre, que ha ahorrado usted dinero. Y otra... Es que perdone, no me puedo creer que mis compañeras me estén haciendo esto. Usted lo que tiene que hacer es poner cadena dial durante todas las vacaciones, que es la mejor terapia que usted puede tener. Te voy a pasar un momentito con las simpáticas de tus compañeras que están como locas porque no te vayas de vacaciones. Oye, simpática, toma. Ya hacía de ella. Anda que sí, como me la he devuelto para comprarme. Escucha, soy Isidro Montalvo del programa Atrévete de Cadena Día, que te estamos gastando una broma con todo el cariño de parte de tus compañeras. Eso le va a costar más caro. Bueno, que tengáis un feliz verano, queridas. Venga, gracias. Chao, igualmente. chao, chao, Beso. chao.